kami di Patana sumurun siang salukut na roha imam ngaramoti hati-hati dokot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kurian Tuhatan hatani di bata kita salukutna di bagasan minggu sadarion di minggu jubilate bersorak-sorak memuji Tuhan Jehovah kami sandok tahun imana nenek siang Psalmen 27 Psalmen 27 tajahama masih kak sore kami memancai ayat nagambil amanami memancai ayat nagorok ende siang si David Jago bado si parmahan au dan tagamon kurang au. Di pasabang do rohaku, di tubuh doa di dalam hati korang alam diwarnai. Jadi culukku maradopon akal suku dimiahi hodo kulukku suk do pangimaku kuliani Tuhatan tabotodo andorang soldari soldadu andoran soldari raja si David man si Daud marmahan biru do ulonta kabotodo nanijo siang pancapalan do ibana ujuro malin Eli malin Samuel lago tujabunan atorasna lomamnyahi si majujukna alamuna dituduh di baka si David si Daud dari raja Puroha di hanguluhon si David do ulaon parmahan yoni parmahan biwi jala dilehon ibana do rohana di hakoloni ibana do ulaon nai tumbaken sayloho di tubagasan pikiranna tubagasan rohana jala alanido digubah ibana ende sian pengalaman na gabi parmahani uroha di mok sidau do takas do di sidau maka do sasipong na ngulu do ulau ni pamaha ima manogihon biru-biru di jolo do ibana saya magdaman di budina ma ihutong biru-biru na ibana majagahon biru-biru ibana asonang lilu manang isoro badia manang di buah panako di sariwan ibana do biru-biru na pinalumehon na ibana di parbudu-budu. Jadi ala negara Timur Tengah dan somong kita suburna tano ikon luja do parmahani mangalului di dia do capala naloma di dia do aik natio dan somong kita di baru ibana do oadon biru-biru naik na baguga jala buanon kado mula biru-biru itu barang kandang Puroha saking maruson-ruson masih David di bagasan rohana ay somonido hape somon ulau si David tu biru-biru puroha ulau di baga Jakuba tu dirina sadiri alani di pakudos ibana ma dirina somon biru-biru jala Jakuba ma patmahani alani di karamimana masanda ende puji-pujian nah macai terkenal satu kita sonario Jaguba do si parmahanau dan tagamon kurang manah itu hiho doa tu ai kasonana tu kok do batahin do mangakuri au suk do mejaku di joro di usukku di miyaki ho do uluku
doh urutna. Sian rohana parbagasa doh ide harua. Alani kuliah itu kata mau nang dapat kita pona manang ipola ni endemisi dapiti memang ikon masuk do kita tu bagasan rohani pamahan, tu bagasan angguduan di pamahan. Ikon takasat tado, ikon ujian tado, makilala, beado sa sitongna ngulu di pamahan. Asabui dapat kita hinauli, asabui dapat kita angado sa sitongna ipola ni endemisi dapiti na di Psalmen 27. Jadi dan ulau namura dari pamahan najur, ulau nabora, ulau naduk dutri. Balga tanggung jawabna, jalan ikon dilewon pamahani do rohana tu biru nai, ikon mandau nasida do biru nasidai, ikon barani do nasida makokok biru ala boy do sipata robagia manang panangka serigala lo manako lo manoro biru alani komadon to sinjata nasida tukok manang mataki asa aman biru. Jadi dikombar konsida sonon ulon naido kuroha bahkan andulu mo isian ulon ni ibana itu kuroha ulon di Jahuba di bagasan muluna. Jahuba do minna si pamahan dia. Kurian itu kata alai kita nuae dangde mangulu di bagasan dunia agraris, manang pertanian, manang permahanian. Kita dangde tinggal di kota Ngadumut, di desa-desa, alai di kota nama Cai Ribut. Profesi tape dangde petani, sebagian besar manang hampir subi. Dapat mana alai pegawai do, par tiga do, para medis do, ibu rumah tangga do, saudara manang polisi, guru dohokana asik. Dunia tan dan dunia pertanian, dunia penggembalaan, dunia tangan, dunia bisnis do. Nata adopi, ndak ada biru-biru, ndak ada suan-suana, alai joma do. Masalah nata adopi pe nunga marasing situtu asas yang masalah nanya rupa ni pamahan najur. Jadi anggo pamahan najur ra masalah nopauga babiak do na prosedur. Alian do masalah joma wae dan sia dulu alisia bagasan do virus do sia rupa na rosen bagasan. Di jabatan wae secara umum dan panamu naka tahadian ale paniku do paniku na lambok makatai jalan maro makatai akayala kota Lumisiani dan betul ditandasi dari agia aha sian bulu di dunia agraris, di dunia pertanian, manang penggembalaan, dunia nasida komputer do, robot do, teknologi informasi dohot Korea po nah dari Korea sini jangan kotai akan remaja Bugina, Buguna, Luguna na Korea ngosoni biar mulai nota. Jadi ada dua jalan, dua cara lau mengadupi Psalmen 22. Tahap pertama, tahap parjoro mula mahita tu 2000 tahun nasalku tahu cima betul-betul makilalahong beado hanguduan di pamahan ujui dumi masuk makita dapat kita makin pola manang torani Psalmen ini ali adong tahap nomor 2 tahu cima mananda takas profesita nuai ngulunta sinuai masalah ta sinuai dumi tahu cima angado lagi patupa debata di profesita di ulauta di ngulunta
di zaman Nuaimo. Jadi asomura au sura magulu si David zaman Nuae biado isi ende. Si David na juru pama. Jadi kalau gue do langsung ta refleksi au sura ma si David na juru ando langsung dari raja matak belusahana biado isi ende. Tentu dan tiba-tiba dari jago bersifat mahana aharo. Jadi coba mata bayar pemolo raja David sebelum jadi raja karena matak belusaha seperti bahasa Torah aharo ende. Anggohan mandorai dena jago baru si jaga di patongon do tuau pak motor do pak mobil na maka rikoto panggul biona. Nanti pembulu saku orang na holo dijaga jago baru. Dion ini jago baru bukitku dikihubung kapela ni traileri. Asonan sapa dari susah. Dijaga di batado lalu ikon busur mobil rugi. Jalan di patongan di pasuk do akas perpat di kios. Alami kok mau di dalam hati orang. Imam tabayak kondisi David patah ende. Jadi boleh kalau surat kalau kita tepel lagi usaha. Biar mau si David gawe para medis akan mendena. Biar mau si David hajuro gawe pegawai, gawe para tiga akan endena. Nah luar siapa porsiong dan amat sebagai. Iko baik tadi. Asal boleh betul-betul tak hayati. Akan saksi tongna nabi patupa, nabi lakon di mata di nguluta sinuan. Biar benokta mandok jago baru si parmahanau yang kaya nakok taremajai dan ditanda nasi ya dia tari waktu parmahan tari waktu biru-biru. Jumpa nasi biru-biru di Imamulis di jalan tol. Si pada di pinggir jalan tol ini ada lebih dua biru-biru. Mungkin mau remaja tak menerjemahkan pasal 20 di bagasan nasida kekubotokan kata Korea alih bahasa Indonesia berapa? Tuhan adalah pemimpinku yang membawa aku ke masa depan. Dia menuntun aku menjelajah di dunia maya dan di dunia nyata. Dan dia mengawal aku melanglang buana ke negeri-negeri yang luas. Kearifannya, kepintarannya membuat aku tenang. Dan dia menuntun aku tetap di jalan yang benar. Molor remaja kasih mah. Nah karena itu dengan doa kata NCP yang doa kita supaya kita masing-masing mengenali jiwa kita yang paling mendalam, tak tanda profesi tak tanda wanita siapa hari, tak tanda akan masalah tak dumi tak luar koma biar dosasi koma haposiota tari waktu di barat. Anggo sidawi ala parmahan ibana alani boy ka ibana mandok jabu baru si parmahan. Nah kalau kita dengan profesi kita masing-masing kita harus menemukan ikon jumpa kita doa kegombaran akan lukisan akan tudos-tudos nah betul-betul menggombarkan pengalaman ngurunta profesi ta jalan imam jiwa. Kemudian itu kata ada tiga. Jadi sampai gombaran parmahan najuro ada tiga nabui dua kota untuk menjadi sumber inspirasi. Nah dulu patut pemimpin, jago baru patut, jago baru pemimpin. Apapun profesi kita, tentu kita percaya bahwa Tuhanlah pemimpin. Dia berjalan di depan, ibadah berjalan di jolo, manugi hoki, manugi untuk masa depan, manugi untuk kasonangan, manugi untuk hamonangan, manugi untuk keberhasilan, manugi untuk hadumah. Dan kita akui dia pemimpin, apapun profesi kita. Nah karena itu mau tak aku jauh baru patogi, jauh baru si patogi diau lapatannya tak ulun maiban, tai huntong maiban marda, tai huntong mapareta.
Napa dua pun manang AKP profesita, manang partani, manang parmangan, manang pegawai, manang partiga-tiga, manang parlar medis, ikon ukuhono tadi bakaro pengajar, guru di kita. Totu anggo parmangan diilalasi Raja David do Jakuba do mengajari bang asal malo ibana marmahan. Totu kita aladan parmangan kita nuna berbeda dengan profesita alih koddo ulau di Jakuba somon pengajar di kita. Alami tentu endeta mando diajari di pamalo di batalo di bagasan guru dohot ulau. Kalau kita bayangkan Tuhan sebagai guru, sebagai pengajar, tentu artinya guru kita. Asal malo, asal degan kita mangulu, dohot mangula, aka ulau tai. Napa dulu kok? Mana anak profesita, parmangan, partani, partiga-tiga, pegawai, ibu rumah tangga, para medis, polisi, okuhono kado, tiba-tiba pengawal kita. Menjaga. Dialah yang menjaga dan itulah yang membuat kita merasa aman dan tentram. Di tengah pengani mulutnya siapa? Taboro, najoro, nangwai, gudang do masalah. Sian dulu, nang sian bagas. Alai ala pos rohaka jahu bado si jaga kita, alani tenang kita. Merasa kita tenang dan tentram dalam kehidupan ini. Ahme mana anak profesita okuhonota jahu bado alialita. Dia adalah sahabat kita alani gangkolan goparan do biru-birui cuma do kita anggo biru-biru dan boy martiki biru-biru dan boy berbeda pendapat biru-biru dan boy berorganisasi biru-biru dan boy menabung dan boy membuat perencanaan kita coba alami gambaran mungkin yang lebih dekat kepada kita Jahuba alian. Dia adalah sahabat yang setia, yang menjaga, yang menemani kita, mendongani kita di bagasan guru, ulauta, di bagasan asa, di bagasan lasmiro. Dan itulah yang membuat kita marjubilate, bergembira setiap saat. Jadi PR mohon kita seluruhnya mana di profesi tata pema lukisan ND soal pasal yang 27 ale kombar na tu profesi kombar na tu keadaan kombar na tu mulutna siapa asa tuduh si tuduh kita sian bagasan rohaka marjubilate marlas miroka mamuji-muji di baka mando ibana do patugi ibana do alialiku ibana do sujaga au ibana do parmahaku ibana do guruku. Amin. Mau dihatin Tuhan disungguh di keuruhan titik-titik jamina sadarion asa utak dahani Tuhan kehadiran ulang kolong rohan di bagasan murna marsada-sada di hati dakon si David raja David do Tuhan koro parmahan koro dengan muji kontibana tu ayat sonan tu capalan alo maki koro dengan muji ho koro dengan bila tibana Tuhan markiti tukok dohok bataki jala koro Tuhan na membuat tibana masuk tu bagasmu kami be Tuhan di bagasan ulau di bagasan profesi di bagasan akta kondisi nami wai ajari maham Tuhan baka tindakko ulaumu pakokokmu parmahanyomu di bagasan mulu nami asatong Tuhan rua yang dipuji-pujian siap kami kodo di baka nami kodo lama nami kodo nama pendihok kami kodo sipadua di kami ali di baka nami tuwa kami di bagasan tangyang nami mulu nami siap hari akakan daraman nami pasu-pasu ni Tuhan asalam marparbue sudena uulahan asalam gudang Tuhan akan nuli na tahu patupang nami asalam sorak kami Tuhan Tuhan mengibu kami tuko
lewat kami haki paso, lewat di kami hamaron, asa totong kami Tuhan bui mengula akal ulon kami, asa bekerja keras kami Tuhan, asa menuruti kami Tuhan sudi ulon kami, asa berhasil Tuhan, ubah kami nalaka keluarga kami, rumah tangga kami, nang anak kami, pasu-pasu na sida Tuhan, pasu-pasu kami salutna. Asa sorak kami Tuhan di bagas ako. Saya patudu na Tuhan kami kolong ni roha na balgay. Asa tokong kami matmas ni roha di bagasan agari ang luluan kami. Gudang si Panginoon kami Tuhan. Ali secara khusus dua kami na di bagasan tangyang nami sudinya na kom nami nong magulang, nong masuk Tuhan remaja. Koma Tuhan naman dongani na sida. Mangyari sita-sita na sida. Kono Tuhan tumanda doho di tubagasan rohana sida asa siap kami natorasna alani Tuhan upasat kami manasida doho tio matangan nasida Tuhan maldara dongani jaga nasida Tuhan lu bisa terbaik nasida menjaga diri nasida lu bisa terbaik kami Tuhan menjaga nasida lu mau Tuhan mulai konholan akayan akor nani siap kami alani parsikolan tangan na sumbugoy na Tuhan na mangabuli rohanan na manjaga akayanak ko nang ini asa mahasil na sida Tuhan aman na sida pamakan ng poti na sida jadi sudi kami Tuhan marulun-ulun memuji pasangapon buwan na bayay jauh matangnya namin Tuhan sudi apa kami tuang namin akasinta-sinta namin mga sakon buwan ni Jesus Kristus si paluang namin. Amen.